Salve família, kel nhos manu Punga MC, Pica dos Pica. Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subi na família. Hoje é um momento histórico. Punga MC sta da otu pull up na vida, sta ta tenta traze otu informason pa nhos, otu kultura pa nhos, otu senas pa nhos, nhos aguarda. Oji é momentu istóriku pa kanal, istóriku pa tudu algen ki ta fika ku Punga MC. Nu sta djuntu. Let's go família, nu bai! Ka bu ser kel ke dizenha pa bo nau. Ka meste fadiga. Momento histórico, família, nós, você junto, mais um vlog pisar, nós aguarda, aquele assunto de momento, sem mas não se inscrito que essa espera que ali, mas é uma coisa bom que nós está fazendo, um coisa sensacional, nós espera, nós está curto, longo de viagem, longo caminhada, mais coisa para nós, ok? Família, punga me ensinar, eu bem, eu bem, eu bem, família. Qual é? Barão. Aquele, aquele traz, não, assim, aquele traz, não. Eu falei aquele traz, eu falei. Fé, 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 tropa. Mano, caraca, mano, é enorme, bro. Zona, tchau atrás, what's up? Mano, hoje é o último passageiro. Mano, tchau, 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 verde. Flow, ma kel ki sunha hoje nata vive. Uma família, sai de cola, já, sai de cola. Está na caminhada, família. Fé, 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 tropa. Tudo seguidor, mano. Um abraço e força. Você na caminhada, já já. Você junto. Só que coisa que tu faz, eu entendi. Terra. Ele está ali, ele está ali, família. Dentro do PT. Nós, é nós, é nós, é nós. Eu não sei dentro do PT, só naquele rolê. Ah, sensação diferente. São diferente, bro. What's up, man? Oh, nunca fiz, bro. Checa lá, bro. ba ta bai manenti, nu sta li Rios Manu ku MC, stória kontinua Gosi é saga, novus vídiu, novus rolê Senpri N fla nhos ma séna sta ben muda Ma kuas dja fika otu life, otu nível Nu sa ta txiga la, nu sa ta muda sistéma Ken pode akredita Nu sta li, nu ka ta para pa li Nu ta kontinua ta traze vídiu pa la Nu ka ta para traze vídiu Senpri nu ta traze vídiu pizadu mésmu, sériu Pode akredita ki nu ta traze vídiu so kabulozu, kabulozu inda Manu, pode akredita, pode akredita Já já, kontiúdu so pizadu Kontiúdu so pizadu Nu sa ta tranka YouTube oxi Basta posta kel vídiu li Ten txeu algen ki ta kre nos vitória Ten txeu algen ki ta kre Nu sta li, eii Aida sa ta parse, ok, é nos Nu ta kontra más un bokadinhu, ah, prósimu vídiu. Sta bon si? Ya sta ta korta li pos. Mano, dja nu sta li, dja nu sta dentu ta txiga yo, mano, nu sta ta txiga. Já já, já já, já já, ki txiga ta posta kes vídeo li. Nu sta ba ta txeka kes paizajen, kes mil maravilha, mano. Nu sta na sibi, mano. Nton, nu sai pa li, mano, fai tudu isforsu, pula pa li, mano, senas é inkrivel, mano, inkrivel ka ten palavra pa N splika, mano, senas é bunitu realmenti, mano, di altura ku ta ima mundu é bunitu, bro, ma senas é bunitu, ma kuzas é kada bes más fixi, mano, bo ka ten kel vizon li, o ki nu sta más pa la, mano, ki kumesa subi, txeka ma senas é totalmenti diferenti, mano, mano, ka ten palavra pa splika, mano. Fudidu mano Txeka ah txeka un vizon privilejiadu Txeka Txeka li meu Txeka bro Bunitu dimas mano Txeka la Atoi Atoi. Kel-li é o kara, kel-li ka ten nada ki pode paga isu. Dimas bunitu, fika ta xplika, bu sabe kual é. Nunka ka ta disepsiona, senpri ta disepsiona. Fui! Família N txiga Ponta Delgada, avion sa ta sa ta dixi manenti, di un sensason stranhu, sensason asin fudidu pa ta txeka, sensason ki nunka vive ote i nu sa ta vive-l gosi li, nu sa ta kurti kel momentu li. Sta top top clima diferente e un vista bonito mesmo a sério sta bonito ta mostra em algum parte si pessoas ki ka konxe ta konxe pessoas ki ta meste konxe primeira vez e sta ta xinti kel momento li ta partilha ku nos e pa nos txeka kes nu xinti kel sensason li es un sensason único e pela primeira vez na vida ki nos sport avion e ka segredo ken ki sabe sabe ken ki ka sabe basta sabe gosi li nton é isu nton. Nhos sabe kuma ki bu ta ta ba transforma nhos longu di perkursu, longu di prosesu dja nu sta na tera dos kaminhus. É nos, spiga di spiga. Dja no tera familia, dja no tera, dja no tera, dja nu sa ta txiga, dja nu txiga, dja nu txiga, dja nu txiga, dja nu txiga. Estamos a chegar, estamos a chegar. Dja nu sta pa li, dja nu sta pa li. Dja nu sta pa li, dja nu sta pa li. Mano, txeka un kau bunitu li, inkrivel bro. Txeka li bro. Senhores passageiros, sejam bem-vindos à região autónoma dos Açores. Acabamos de aterrar no aeroporto João Paulo II, em Ponta Delgada. São 16 horas e 5 minutos, horas locais, uma hora a mais que em Cabo Verde e a temperatura de 25 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até que o respectivo sinal seja desligado. Recomendamos cuidado ao abrir as bagageiras. Certifiquem se levam convosco toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Os passageiros que solicitaram assistência em terra devem permanecer sentados até o final do desembarque até que a tripulação os possa assistir. O comandante Cláudio Alves e a sua tripulação despedem-se e esperam voltar a recebê-los a bordo da Azores Airlines. Boa tarde e obrigada. Ladies and gentlemen, welcome to Portugal and to the Azores. We have just landed at João Paulo II Airport in Ponta Delgada. The local time is 5 minutes. Dja nu sta pa li família. Nu sta mi ku nha tropa di Merka li. Diretamenti di CV pa Merka. Dja nu sta dentu Lisboa di Portugal. Li ki é Lisboa di Portugal. Olha kau bunitu li família. Nhos txeka li. Pika dos pika sta dentu Lisboa di Portugal. Ai, ai, ei, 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 ei. Ele está pa ali, está pa ali. Sonho está continua vivo, mano. Claro. O sonho tem de continuar vivo, nunca pode desistir, até. Não está pa ali, não está pa ali. Está pa ali. Aí esse carro que essa tasmira ali. Aí, como é que é? Tem passaporte com você. Não, passaporte não é pochete. Eu vou por isso. Hã? Eu vou por isso. Não, não sei, se ele vai fica com ele. Bora nem meu fica com ele. Não tá saindo da almoçar lá? Alô, eu. Alô. Não sei dentro, não sei dentro tu, cara. Não sei dentro Ponta Delgada. Liga chamar, ela mostrou. Liga lá, amor, liga lá. E liga lá, amor. E é bom, amor, relaxa. Qual é, Ed? Eles estão por ali, eles estão por ali. Já não está por ali, já não está por ali, Gi. Estamos aqui, já. Estamos aqui, estamos aqui. Estamos aqui, vamos apanhar táxi agora. Yo! Entra, Ed. Pode ir à frente se quiser. Você vai conhecer. Olha a mochila. Vou tirar a mochila primeiro. Vou tirar, vou tirar. Vou tirar. Para fechar o meu. Yo, rei está bem já, é um gatinete. Já anda chama de pomo. Já. Só para onde é que é? É ali na Marina. Sim, sim. Cinto de segurança, vou colocar. Senão a multa fica mais cara com... Sem cinto, sem cinto. Com a corrida. Fica Isso. Tá, obrigado. Aqui é muito bonito. Primeira vez cá? É? Eu Cabo já Verde. estive cá. Cabo Verde? Cabo Verde, é? Conhece? Ah, o avião da praia. Não, não conheço. Mas eu sei que o avião da praia chegou agora. Ah, sabes. Tem que ir lá conhecer. Eu já estive cá. Ah, já esteve cá? De conhecer, não, de voltar a Lagoa Azul. Ah, cenas Lagoa. Só que agora ficou um bocadinho tarde. Mas estão antes de passagem, é? Sim, vamos só almoçar para, conhecer, para eu conhecer. Uhum. Sim, senhor. Querem ficar na Marina, lá à frente? Sim, lá na Marina. Ok. Ah, estamos aqui, estamos aqui. Firma Uma friturinha que eu É, homem está contente. Ou então no que vai centro comercial lugar com marina. A mim onde que tem comida para comer? Tem fome. Lá centro comercial para comer. Claro que se pode cozinhar isso ali para comer. Mas necessidade. Vamos já no centro comercial. Quer ir para o Parque Atlântico? Centro comercial. Ok. Ou vamos na Marina. Ai meu Deus, já fiquei confusa. Na Marina é mais bonito porque tá, é ao ar livre. É, mas só No centro queríamos- comercial já é mais fechado. Só queríamos comer. Na Marina também tem lá o Burger King, tem lá restaurantes também. Ah, é verdade, tem Burger King. Tem, Pode- tem pode o Burger na Marina, King, É verdade, tem, já tem. tinha esquecido. Pode ser na Marina. Não, não tem problema. Queria ver também se não tem nada, mas já está, deixa. Não, o já centro tá comercial é mais fechado, não se vê nada. Ali tem uma vista muito bonita, para a piscina natural, lá nas portas do mar. Quando eu vim aqui, fomos ali nessa Aquela montanha ali é a Lagoa de Fogo. Lagoa de Fogo, fomos É. lá. E fomos ao parque. Tem a piscina natural Tem uma piscina natural de água quente. de água quente. Sim. É, é. Fui lá também. Na caldeira velha. Caldeira, isso. Mas é muito giro, é muito, muito bonito. Mami, mami. Tem que buscar. Chato daquele outro dia. Casino. Baby. Pode ser aqui. Aqui? Sim, sim. Pronto, um bocadinho mais à frente Sim. tem o centro Tem o comercial. centro, sim. Exatamente. E aqui é mesmo a Marina, onde tem uns restaurantes também. Quanto é? São 10 euros. Não vai lá paga. Qual é o canal do YouTube? Ah? Já não está para ali. Mano, qual bonita série, man. Mano, eu tenho visão, na visão de Cabo Verde, eu pensa, mas que existe outro lado, mano. Se lá Cabo Verde, tem visão, meu cara tá para. 2 minutos que não tem na Europa, e já não está chique. Outro estilo, mano. People tá check out, people tá check out, people tá acostumado com gravação, com câmera, esse bagulho. Você entende? Aquilo que não é rotina, entende? Vamos para ali. A mim sei. Ninguém carro, não carro, carro. É claro, passa no melhor. Nos bate a concha, bate a concha. E um concha mais um parte de Lisboa aí. Da concha manito, quanto lugar. Mano, quem diria diria ki un dia Pika dos Pika ta sa li ke koli ma Ken diria ma Ken diria Mo ki ban pui Ban pui asi Ken diria ki un dia nu ta sta pa li bu ta intende Ta sta pa li ta troka ideias ku nhos lisensian Mano ka bu disisti nunka kontinua ta luta Sonhu é uniku ki mori Sonhu sonhu ka bu dexa mori Kontinua ta luta Kontinua ta trabadja I ka bu disisti nunka Kontinua ta luta ta konsigi bu alkansa bus objetivu Ma ka bu disisti nau Kaminhada é pa frenti Kontinua ta luta Kontinua ta trabadja Kontinua ta didika Bora ta txiga mano Pode poi fé akredita ma Pungu sta li Na prova viva Ki tudu nos nu pode konsigi nos objetivu na vida Nu alkansa tudu kel ki nu ta dizeja Tudu kel ki nu ta almeja mano Ka bu disisti nunka mano Akredita sima mi N akredita Oji nu sta pa li Nu ten mostra más sobri nos rotina ok é nos. Muito giro mesmo. Primeiro refeição, mano. Primeiro refeição. Controla ali. Primeiro, primeiro, primeiro dentro de Ponta Delgada. Mama. A meu toca ali. Como é que é? Então é. Você mais sabe que se vi. Não, vamos degustar essa coisa, mano. Mano. Vamos degustar na naipe. Hum? Então, são show, família. Então, como é que contar em falo, ok? Já estamos cá, já estamos cá. Vamos trabalhar, bem. Será depois um piqueu na gelo. Está ali tranquilo. É isso, meu. Sai só relaxa, relaxe. Sem sair para MC. Sempre a fazer uma cena, sempre a trabalhar, sempre a ganhar, próprios. Mano, para o povo que assiste canal do Punga MC, sempre acredita, sempre aquele moral, sempre aquele power. O máximo que puder, mano, dá aquele power, dá aquele like, dá aquela contribuição e cada vez mais, e cada vez mais, procurar mais suporte, para não chegar mais longe, para não trazer algo mais positivo para nós. E que não traz cenas, cenas cada vez mais, mais revolucionárias, que traz ideias e positivo mesmo, mostra conteúdo que não se pensa em trazer depois daquele. E eu faço um conteúdo positivo para nós. Não acredito na meus jovens também, desinteressar, não. Assim, eu pulo na vida, outras cenas e trabalho para conquistar os grandes. Só que está na traça um objetivo, caminho para frente, que acredita sempre na boa. Nunca que eu desiste, mano. Eu desiste nunca, sempre sigo em frente. Sonhos é grande, mano. Sonho é grande e um dia você chega no grande, mano. Pessoas têm que pensar que limitar nas mim e não te limita mesmo, não te pode limita, não te pode deixar para baixo, sempre nos acredita no máximo que não pode na história. Hoje não está por ali, mas para que mais conteúdo, não te troca ideia, vou te que cola com o MC que está por ali, não está junto, mano, obrigado, está tudo. Ok, não está junto, foi. Mano, tá aqui tem uma marina lá, tem uma marina por ali. Monte barco. Qual que não tem para nos iate. Mano, como uma fixe, bro. Este calor. Está por aqui, andando, curtindo essa bela vista. Estamos aqui, estamos aqui. Quem diria, mano? Quem diria que um dia vamos sentir uma sensação dessa, mano? Quem diria, mano? Quem diria hoje estamos viajando, curtindo. Mano, por aí monetização, mano. Estamos da turma. Essas flores pouca nunca te consegue, mano. Ka bu liga-s, mano, pamodi bu sabe bu ten putensial pa bu konsigi alkansa kel ki bu kre alkansa. Ten montis pesoas ta fla, nah, bu ka ta konsigi, ta dizakredita di kuzas, parada. Ma ka bu dexa, bu ntende? Ten txeu pesoas ki ka ta konsigi subi sai, ka ta kre pa tanbe pa bu konsigi subi sai, bu ntende? Mas ka bu liga pa kila, mano. Oxi é ki nu sta, mano. Kantu ki nu kumesaba nu sta na zeru, ma oxi nu sta li ta kaminha pa rumu sertu, mano. N ten serteza ma nu ta konsigi algu mutu, mutu, mutu más grandi inda, mano. Akredita, mano, kel-li é sô komésu, sô komésu di muitas kuza ki vão vir, mano. Ki sta por akontise, mano. Pode akredita. Vamos mudar essa rotina, mano. Vamos mudar essa sena mesmo. Oxi nu ki nu sta li, nu sta li Açores, bro. Nu sta li Ponta Delgado, bro. Você entende? Imagina, sta li Ponta Delgado na uma vibe louco, mano. Sta li, cabeça na gelo. Quem, quem quiser acredita, hoje ta passa acredita mais na Punga MC, na manda nosso potencial e na trabalho que tem para trazer. Sempre você tá curtir. Mano, qual bonito, mano. Chega uma xinta de 2 minutos ali para mano. Papia com nhombre. Mano, ai, mano. É teu história, é teu cenas, é teu sofrimento, é teu tristeza, é teu alegria. É teu cenas que não passa na vida, poxa, não está ali sim. É teu pessoa se desacredita, é teu pessoa se tenta desmotiva e não está ali, tá caminha todo dia e no caminho certo. Já não está vendo roupa, Deus está protegendo. Já não está vendo roupa. Deus está protegendo. Já não está vendo roupa. Deus está protegendo. Bagulho é louco. Agora família, só gosto que você tá a Lisboa, mano. Só gosto. Das 11 horas que você não sai de Cabo Verde. Gosto que você tá pulando dentro do Portugal. Avião você tá chega, gosto de família. Você tá Senhoras e senhores passageiros, já iniciamos a Está ali. Até vou comer isto a trabalhar. Gostei muito. Gostaste?